Amasapen in, ka tupau Noam ngailutna le anu apa, a insung mite lungsetna le ngailutna jal a hung kalsong nabonchauvin salam kahin bol e. Pute hina dol a, seining dol chun, tua Noam anu apa hi ka sopi, ka penpi kei chung tah ahi. Ama chu Manipur a um ahi nalai jeh chun, ama khel a hung ding e. Sei ding hi hahsa kasa lheh jengin. Hijongle, seilou a thei, seilou theilou phat ahi jeh a chu, pute hina dol a chu, ken jong het kham kham le, kasei thei kham kham a kahin sei ding ahin tin. Amasapen in, hiti tobang kin hi ahi teng le, ei ipu ipate custom dungjui chun, tuni tobang a hi puten second khai ti khat ana bol jiu ahin, ahinla, eiho Israel gam a Judaism sakhua che ita jeh un, hiche lang jong chun, hiche ho lang, eiho custom chonna chu aum talou jeh in, pute hon, kanaote hin, hilai a hom cheng kana kihoukhom un, chu hi bol ngai poi kana kiti uvin. Ken jong bol ngailou, ipi ipi custom chu chu, bol talou ding, ti chu kahin seidoh nom ahi, akhatna a. Khat chu ahile, kahin seinom chu, Noam hi Sderot alhun uva pat apite hihen lang, apute hijongle, kache teng ule, kihoupi nop pen chapang ana hin, lungset umtah, aputen jong kamil theilou u. Sderot a kihung teng le, houpi nop pen, insunga dinga jong kana nei ahin, kei dei dei hi. Adang dang ho chu, achenauva, iti ana bol dam vang kahepon. Kei chu kahile, che jong kana che mun in, mu jong kana kimuto mun un, ihung a le, e pu, eiti salom eibol masat pen jong ama chu welcome hi jeng. Kagel a le, hitobang phat, hitobang boina, lunghemna hung soh ding hi kagel jongle, kagel thei pon, ka it mama jengin. Ahinla, alou thei louva, eidalhah u ahitah jeh in, apite hin, apute cheng kahiuvin, kangailut nau, kalungset nau, athusim hi sei kanom in, ahinla, kasei got na ahile, kalungsung sei ding kahepoi, kiti mai le, Kasei gotna kagel jongle kalungthim akap masan, kamitlhi hi apotdoh ding kigosa ahi jeng jeh in, seida mai ing kating. Kalungset nau, kangailut nau chu hichan gei chun aum e ti chu kaga seidoh nom khat ahi kit in. Athumna kaga seinom chu, ken jong tam sei tapong tin, katao nomna, pute langa kona, itile, khosunga houbung mite, aloi apai, achuteng le inheng louheng, khoheng a um u le nao, nuam he a ngailutna nei jousen, lungset tah in taona iman teng ule geldoh utin, chuteng le nupi hon jong Sam nasim ji teng ule alhagao dopsangna dingin, nei taokop mun lam taokop u hitin, panla u hite, ti chu kaseidoh nomin, bol thei ding, hoi thei ding aum tapon, ibol thei pen diu chu Kaddish iseipeh uva, ama dinga Kaddish isei teng ule, i amen peh uva ahile, ibol thei pen u chu hung hi ding ahitah jeh in, ama lhagao kidopsangna dingin, chua chun pan eilah uvin ti chu kaseidoh nom in tin, sei ding adang dang kisei nom jongle, tunia phat kinop ding dan itoh kavetna ahile, chomcha a iga het thei kham diuva kaseidoh nom chan chu tante, kakipah e.